aylarının vazgeçilmez keyfi şömine yenilenen teknolojilerle dekorasyona ayrı bir hava katıyor. İşte içinizi ısıtacak birbirinden şık şömine tasarımları. Kocaeli'nde ikincisi düzenlenen İDE Fuarı'ndayız. Fuara katılım gösteren Çırağan Şömine'nin satış sorumlusu Hale Göksel'le birlikte şömine hakkındaki tüm detayları sizler için konuşacağız. Hale Hanım, Çırağan Şömine kimdir? Sizi biraz tanıyabilir miyiz? 1988 yılında Salim Turan tarafından kurulmuş, çok özverili çalışan, zevkli, evleri kendi evimizmiş gibi düşünüp öyle hizmet verdiğimiz, ilerlemeyi hedef alan, büyümeye devam eden bir firmayız biz. Bütün ürünlerin hepsi kendi imalatımız. Satış sonrası servis desteğimiz muhteşemdir. Yani 7/24 çalışan elemanlarım var. Her türlü köşeye, her türlü mekana ve zemine uygun şömine yapabiliriz. Elbette baca sistemi olduğu sürece baca çözümlerimiz de var gördüğünüz gibi arka planda. Elektrikli ya da işte kaset tarzı dediğimiz diğer sulu sistemlerle yardımcı oluyoruz. Bunun dışında sulu sistem şöminelerimiz var. Bunlarda kalorifer bağlantıları yapabilir, sıcak suyu kullanabilirsiniz. Yurt dışında ve yurt içindeki çalışmalarınızı nasıl sürdürüyorsunuz? Balkanlar en başta, Rusya var, Irak'ta bir çalışmamız olmuştu. Avrupa'da da birkaç yerde görüşmem var. Politikamız eviniz evimizdir. Herkes çok fazla amatör ruhla kendi evlerine yaparlarmış gibi aynı heyecanla her şöminede aynı heyecan duyarak iş yapıyoruz. Herkes Çırağan Şömine'yi elbette tercih edebilir.